Fe wnaeth pandemig Covid newid ffurf ein bywydau mewn cynifer o ffyrdd, ac un o'r pethau gafodd yr effaith fwyaf arnom oedd mesurau'r cyfnod clo. Parodd y rhain i lawer o bobl aros gartref ac i ffwrdd o ganol ein trefi mwyn helpu i warchod pobl fregus. Mwyn cadw'r cyflenwad hanfodol o fwyd am y ddeginiaeth i bobl, fe wnaethon ni gamu i'r adwy gyda'n gwasanaeth Castell Nedd Port Talbot prynu lleol ar ddechrau'r pandemig. Roedd y bas data ar-lein hwn, ble roedd busnesau'n gallu uwchlwytho i'r cynnwys iddo a'i ddiweddaru, yn cysylltu preswylwyr bregus a busnesau lleol oedd yn gallu cyflenwi nwyddau hanfodol i garreg ein drws. Felly roedd y fenter yn helpu busnesau lleol i fysnachu drwy'r cyfnod heriol hwn. Fe wnaethon ni roi gwybod i'r preswylwyr am prynu'n lleol, drwy gyfrwng postiadau i dros 5,000 o bobl ar restr gysgogi gig a thrwy'r cyfryngau cymdeithasol. Mae'r gwasanaeth wedi dod yn gymorth pwysig i unigolion, aelodau teuluoedd, cymdogion a gwirfoddolwyr, ac mae wedi ein helpu ni i anfon neges glir allan ein bod ni yma ar gyfer ein preswylwyr. Mae'n cynllun prynu'n lleol wedi helpu busnesau yng Nghastell Nedd Port Talbot i fod yn eirdio'r dull y maen nhw'n gweithredu. Felly maen nhw'n bellach wedi harfogi'n well ar gyfer amgylchedd manwerthu modern, ac yn gallu cynnig profiad mwy crwn i bob preswylydd, yn enwedig y rheini sy'n fregus neu sy'n byw mewn ardaloedd anghysbell.